Merhabalar. Buzdolabımız birkaç ay önce bozuldu. Bu sanırım motoru yanmış. Neyse biz de bunun motorunu yaptırdık. Tabii bozulma esnasında etlerimiz biraz erimişti arkadaşlar. Yani dolabın bazı bölümlerinde şöyle göstereyim. Dolabın şu kısımlarından hafiften böyle kan akıntıları vardı. Yani biraz böyle şu kapak kapalıyken şu bölümlere birikmiş. Neyse biz dolabımızı yaptırdık. Ama dolabı temizledik. Ama yaptırdıktan birkaç gün sonra dolapta inanılmaz bir koku başladı. Meğer o kan buzdolabının buralarından sızarken şu aralardaki şöyle gösterdiğim bölüme sızmış. İçeride strapor var. Bu yalıtım straporu. Oraya kan sızmış. Ve o da 3-5 gün sonra koku yapmaya başladı. Yani ben bu bölümü halı yıkama makinesiyle ne bileyim işte içeriye kömür koyarak ya da dışarıya çıkartarak kurutmaya, temizlemeye çalıştım ama kesinlikle koku gitmedi. Ben de en sonunda şöyle bir şey yaptım. Bu buzdolabının birleşim yerlerini tamamını, çünkü koku buradan geliyor, içeriye buradan sızıyor. Tamamını arkadaşlar, hatta alt tarafta aynı şekilde. Şöyle göreceksiniz. Tamamen arkadaşlar. Bu Milyoncu'da satılan etiket benzeri yapışkan malzemeler var. Bundan satın aldım ve gördüğünüz gibi tamamını hiçbir boşluk kalmayacak şekilde yapıştırdım. Ve şu anda kokudan eser kalmadı. Yani ben aslında şunu yaptım. O kokuyu, bu kan kokusunu içeriye hapsetmiş oldum. Yani bu şekilde ne zamandır kullanıyorum? En azından 2 ay oldu. Yani en kötü 1,5 ay oldu. Gram koku yok. Koku olayını çözmüş oldum. Yani internette böyle işte içeriye mangal koy, mangal kömürü koy, ne bileyim çay pususu koy diyenler var. Ama yani bu problemi belki başka problemler çözebilir ama bu şekilde kan eğer sızmışsa, koku oluşmuşsa bu problemi tahmin ediyorum ancak böyle çözebilirsiniz. Tabi her buzdolabında bu şekilde ekleme noktaları olmayabilir. Yani ben bu buzdolabının problemini böyle çözdüm. Kokuyu bu kısmı hapsettim ve rahat ettim. Yani yaparken de biraz titiz davranırsanız, şu bölümler falan titiz davranırsanız arkadaşlar, geçiş bölgelerini, dolabın ısısı ya da soğuğu işte dışarıya çıkmaz ve elektriği de fazla yakmamış olur. Yani umarım işinize yarar. Buzdolabını en azından geçici bir süreliğine kurtarabilirsiniz. Dediğim gibi ben motoru yaptırdım. Yaptırdıktan sonra bu koku başladı. Yani yeni buzdolabı almak da tabii ki çok kolay değil. Yani sizler de bu yöntemi deneyin. Olmazsa artık ne yazık ki yeni buzdolabı almak zorunda kalacaksınız.